nacho rimari ukunata paktachispa kana hunkapa ña alishamushkakapa nispa mama michita kaypimi kan nacho ñukanchiwan shinaka ali chishiguta charipay mama michita. Bueno, buenas tardes, mas Carmelita. Ali chishiguta charipay, Señor Jesús bendicia pachon kikinkunata y sinallata kikin ñukanchima kaypis pasta karishkamantapish hasta acá Dios ulpaginishpa kallaripani mashina maypi llawiyakunatapash shinallata saludapani maypi llawiyakuna atentamente uyanakapan cada miércoles imashina shamupashkani día a día, semana a semana chikarempish kanchpa nanaykunamanta mas que asha ullapish hambikukunata churashpa samachichun yaykunawan hambikunata rikushpa villachinkapak shamupashkani nishpa kallarinkapa ali chishiguta charipaychi nishpa tukuylla llakta ukukunapi kawsawkunata maylla comunidadkunapita tukuy llankanchik comunidad de Tangali shinashta tukuylla llaktakunapi Puembo llaktapi shinashta ñuka sobrina saludashpa kachapani uyashpa atento kashpa maykupika cuadernokupi hapishpa shutiku ima anotanalla kapan nacho shina ukashkamanta kallaripashun Carmelita Yupaychanchimashi gunacho kaypika rimarishpa kagrinajunchi hasta wangarin kay tullukunata nanachishpa kaykunamanta mukukunata nanachishpa kay kunata nacho artritis nin nacho mashikuna shinaka kaykuna hawami hasta wangarin rimarishpa katigripanchi shinaka riksichishpa katipashun imakunatata rurana kapanchi. Bueno, ñukamantaka kayna semana imashina nijuparkani chay chaki tullukunata nanachin maki tullu chay maki kudukunata nanan shinashta cinturaskunata nanan washa columnata nanan nishpa shina llakillakuna wakinka chiri pasashkamanta wakinka ña kutin chirimanta o rupaymanta kunumanta chirimanta natinanchika nishpa ima kawpimi ñukamantaka shamupani kutinllata tigrashpa chay nanaypallata kutin shukta hambikukunawan rikushpa imamantata chay nanayman chayanchik ñukanchika nishpa villankapak shamushpa kajupani nacho ñukanchikta tullu nanay hapinmi kan es por motivo de que ñukanchikpaka a veces hígadomanta, riñonkunamanta, pulmonkunamanta, por a través de la circulación de la sangre ninchik yawar ñukanchikta ankukunapi nali purimantapash shinallata ñukanchikpa punta mamakunapi kashpaka paykunaka puntakunaka chirilla chakillayman lluchu chakiyukunaman purishka mayta kashpapish wakinpika kutin shinallata maypika wawata unkushpapash mana cuidarishka kanchik shinallata kutin mana watarishkanchik entonces mana watarishpa yankawta kashkamantaka warmi mamakunapak partepika kunanpika problema shamun es ñukanchikpa nanaykunaka por a través de vientripash nacho entonces chaypika imami pasan ñukanchikpa wawa mamakumanta kallarishpa pacha ña kay wawa mama ñukanchik la boca del útero nishpa parlapanchik nacho ñukanchikpa masha nishpaka chay mastimi coyuntura hawaladukupi nishpa parlanchik imashpami ñukanchikta ña chakikuna ukuma nanay kallarin es por motivo de que ñukanchika ña chiri pasan primer lugar ña ñukanchik madrekupi madrepi chiri pasashpa ña tullukunaman nanayman chayan wakinpika ñukanchika taksashka shunllari chiripi yakupi mamaypipish nacho chaypami kunanpika ña kutin hambikukunataka mas kashpa mas que ima shamudupashi ñukamantaka ña shamunika mas kashpa hambita a ver imashata hambita ushanalla kanchik yashpa mas kamushpami kunanpika tarimuni kayna gollapika parlajuparkani ña kutin nacho tribul sisakunamanta parlashpa hambikunaka tiyanmi nishpa nijuparkani y kunan ña kutin shinashpa ña kutin shamuparkani ña piñankunapi frutawkunapi chay yura karawkunapi shinakunapi shamupashkani kunanka ña kutin shamupani chay ñukanchik chaki ukupi nacho wakinka espuelas nishpa ninchik espuelas nin wakinka chay chaki talunta nanan nin na puriwshanchik ukumanta del todomi tuksishpami nanan ima shaytana ushanchichu nishpa llakilla nanaykunawan kan nacho chaypaka
ñukanchipaka wasigupika facillla kan nachu hambiringapaka nayapa tan difícil kan wakinpika nishpalla ñukanchik uchilla wawakuna escuelakunapi chay manga faki pukllayta rurakpika uchina mangakukunata rantinchik. Entonces chay mangakuna uchillaku kan uchila mangaku ninakuta nacharishpaka chay mangakuka ninan servicio kan kutin ña llaktakunapi kawsak ña ñukanchik comuna ukukunapi kawsakukunapaka yamtakukuna tiyapan. Entonces chayka kutin kusayta ushan paykuna mayjin ciudadpi pueblo ukukupi kawsakunapaka mangaku sirvipan. Chaypika kusana kapanchik es primer lugar ñukanchikpa chakita primero desinflamangapaka imasha nijuparkani mayllana kapan romero, laurel chaykunawan chay bicarbonatokunawan hierba mora, anguyuyo chaykunata tandachishpa llantinkukuna ima juyanguillakuna ima tandachishpa primero desinflamación da chakita rurana nishpa nijuparkani kaynani shinallata chayta tigrashpa mayllashpa kutin ña chaykamanga kusana kapan es yura cebollata ishkayta yura cebolla paiteña, cebolla perla nishpa rimapanchik pero sapigundi kanakan payka na sapi illa kanakan. Entonces si es que es posible kari na llushtishka kanakan yuragumanta chutashpa sapiguta shagutalla shina sacudichishpa limpiashkagulla kanakapan nachu ana mayllashpa mana mayllashka kanakan sino tiene que ser alpagundipish kashpapish mucho mejor kan chay yura cebolla perla ishkay cebolla paiteña ishkay y tomate riñón ishkay. Entonces chaypimi ña kutin chay tomate riñonpika ñukanchika churanakanchik ña chaykupi churashpa churanakanchik tigradillota kunkunawan pero chay kunkunaka sacha tigradillomi kanakan na wasipi tarpushka tigrasillo sino sankakunapimi tiyan punta mamitakunaka tsinanda nishpa riman kanakarin chay tigrasillo nishkata pero tsinanda pampapi tiyan chay. Entonces chayta chaywanmi kusana tukun chay mangakuta tapashpa ahogashpa kawpika ña cebollaku kusari kallarin nachu tomate riñón chay ukunawan chapish justo ishkayku churana chay suktapura kusaskuta chayta kusashpami ña yakuwan desinflamación da ña mayllashka hipamanga pero puñunkapa porque punchaka na usharingachu chayta ruraytaka punchaka maytapish purinchilla. Entonces chaytami kusashkata chakikutaka gulpi primerito chakipika shuk cebollataka ali lado manda ruki lado mayallishpa shina cruzashpa sarru hunalla kan imasha punta mamitakunaka kurundata watashpa kusashpa ama algota anchuchichun chakipi hakuchinkana karya shinallata cebollataka hakuna kanchik chakiwa shina shu imagutapish alpapi churashpa chay kusashka cebollakutaka hakuna kanchik pero poca cebolla yura cebollataka ña kutin shinallata kay hawa maypi nanakun pacha kallarishpa urayman ninanta hakuna ashta shina hakushpa tomatekunata hakushpa kunukunuta rurashpa y chaypi churana kapan es aceite de coco y aceite de linaza chay aykujupan chaypika chay hampikukunawan chakikutaka hakushpa ña gulpi shina hakushka kunuksha hakushkakupi kay tsinandawan chay tsinandata romerowan kusashkapika ña kutin chakitaka wankushpa pakarina kapan nachu shinakukunata rikushpa shamupani villankapa ñukanchik chaki nanaykunamanta y chay cebollawan chashna rupa cebollawan rupa tomatewan hakushkamantaka na chaypallapash kan sino ñukanchikpa chakipika wakinpika tiyan chay vira ninchik ushashka gorda wakinpika mashti bares kunayman urayman ninanta llukshin porque presión ñukanchik cuerpollata rurasha kaymanta urayman mana paktarinnachu chaykunatapash payka ayudayta avanzan porque desintoxican cebollaka tukuyta nachu chay paypa ñukanchik ñawipika lagrimata karan pikajukpika nachu ninanta wakachin chayka payka acidez cuentakuta ukumashu ima kashpaka shu
como nishpalla casi shu hayakuindaguta charin chaymi ñukanchipaka servicio kan ñukanchipa aycha uku tullu nanayta desintoxicangapa kana kapannachu chaymantami chaykuta kunan punllakuka villachinkapak shamupashkani kay imashani parkan varices ali ni parkan varisista wakinka kuti varisista ushashkata macharin chayka manchan hakunkapa pero nashinchi ushashkata hakuna sino hawallakulla hakuna kuti tulluta nanakupipa chay tullukupipachaka tullukupika shinchi llakuta hakushpa shina parachishpa hakushpa pacha kana kan pero mientras chaki tablataka hakukunalla kan shina kurunda washna shina chiriankakama hakuna kan chaymantami ishkay mantajuni chaykunataka tukuyta rurachu entonces chay kuti varispa ashata ayudan varista porque varis chay ukupi ñukanchipa yawar ankuku shina yawar tugruyashpa mana alishpa mari ñukanchitaka yawar juntashpa varis nishpa tigrannachu chaykunata ashakuta kunuwanka hakurikpika urayma llambuyachishpa llukchin ashakuta ayudan chay circulación pash ayudapan chaymantami chay ukunata villankapak shamupashkani mas Carmelita. Ari mashigukuna shinami riksishpa kana hupanchinachu imashinata nirkanachu uchila mangagupi washuchishpa kilpashpa kusanallami nishpami riksichin mana kashpaka ninata charishpaka ninapika kusanalla manga illapishnachu ari shinaka ishkay cebolla perla ishkay chayshu cebolla morado nachu ari shinaka cebolla paiteña kunata nacho cebolla paiteña kunata ishkay tomate riñón chay kunata kusashpa tomate riñonka kuti kusashpa nacho apiyashka kanña na shina for tukunlla na apiyancha y chayka hakushpaka apiyachinachu hakushpaka apiyachina payka llunchirin apiyan cebollapish golpema taliri hakushpa hakujapitaman taliri chayka kuti mashna kutinkunata shinanakan chaymanta ñukamantaka rurajupani es como pruebata shinani ñuka primero imashanishpaka pacientekunapi pruebatari shinani chayka tratamiento katin es casi como un mes de tratamiento mi kan chayka nacho chayka killakuta tratamientota wasikupillata katinalla kapan nacho wasikupi tiyakushpaka na tan difícil chukan chay nacho aceite de coco y aceite de linaza maymanta charina kapan nacho chayka hakushka hipachu churana kapan chaykupillata chapushpa aceitekuta churashpa mar hakuna ari hakuna kapan kutin chay sinanta kusashkani juni sinanta chay chay plantakunata mandajuparkani chaykunata kusashkakuka chay sanka tigre chayta kusanarachu chaytapish chaywanmi tapana cebollata ukuma mandana sinantatapish ukuma mandana hawamanpash tapana o sea imashanishpaka shu como chukllu tantakutashna rurana hatulta ukuma churanchik hawamanka ñakutin o tuktukuta ukuma churanchik hawamanka chukllu hatulukuta chukllu tantapika tapanchik shinakullata tapanakan ahogarishpa kusarichu shinakuta rurana kapan chaykunandi hakurina chaykunandi hakurina kapan y kuti chayta ima hakurijushpa kuti yakupika na yaku chiri yakupimi mana takarinalla kapan facilka chiri yakupi takarishpa chaymi ñukaka nishkani ñukapa pacientekukunataka cuidaripaychi ama yapa ani yakukunapi takaripaychillachu siempre guardarina kan alillataku tukunajunchinin ña kalpa o sea ña imatash hayka ruran pero ñakutin ali karkani ñakutin shina rurarkani chaymanta kunan kutinanan nina entonces ñana ñukanchipa culpa sino o sea ñukallata wasipi mana cuidarini que imashatim wawakuta unkushpallata yanka kunan unku ña chishkama takshankapa kana ushanchika culpi cuerpo mari o sea llullu tukun a lo menos operarishka persona kari llakinay kidanchik shinallata mari kapan porque chay cebollakukuna o sea hampikukunawan ñukanchik tullukunata hampirinchik imananayta hampirishpapish siquiera por lo menos unas 4 o 5 horas llatapish cuidarina tukunnachu chaymanta chayma pero bien abrigadito kanchakuma llushina kannachu shinashpa claro cada enfermedad kunapash shina wakinpika villamuna ashtakami tiyan plantakunaka imakuta kashpa prevención kunata ñukanchikpa rurankapa nachu ñukanchik ama sufrinakunkapa wasikunapi nanaykunawan wakinpika nanaywan awashanchika ima maypita ima shashayarihala ima shanapish natinarin chaki nanaylla kawsani kayma ninajunchik chaymantami ñukamantaka yachashkakuymanka ima patapaka chayka chay chaki espuelas nijupanki
chay talumbaka kutinga saruytachu sarujuna bailajunasha shin cada kashna hawata hakunga manga chakika bailajunja ukupi imat are shuktaka sarushpa shuktaka chakipi shina sarushpa bailachijuna o sea chakipi shina muychijuna kutshuanga hakujuna bichayman ñuka makiwanja takushpa hakujuna kahawakuna chayka chay espuelas kayangania imashata suaviyashpa rin suaviyashpa imamandata chayka viñanga espuelas ka ñukanchipi rikuypika ñukapa rikuypika ñukanchitaka chay kay chaki kay uku chay chaki mukugu ninchik chay muku ukugupimi ñukanchillata ña uchillawkunamanta mana cuidarinchik o sea chiripi kawpi rupaypi kawpi bueno lluchu chaki timpu purik timpu kari alpa mama hapishka mamakunaka chakiwanga shinchipacha mamakuna mari ñukanchikkunapika chaytaka ñana ushanchik chayka ñukanchipa falta kan imash mana charinchi ejercicio conectado con la madre tierra ñukanchipa chaki ukumanta chayka chay chaki wasapi espuelas tiarin es por motivo de que ñukanchika botaskunata satinchi botasta churajushpa trabajanchika siempre upikashpapish trabajanchik maypi cemento plástico chima chay cemento papelkunata ima botaspika medias tashna churanchik ya ese es el problema principal ñukanchipa nachu ali kanga chay cemento papelkuna nimamanta na vale pan porque ñukanchik imata ruranajanchik ñukanchipa uku aycha tulltamari ninanda chay cemento papel cementoanga imata ranajanchik yanunajanchik ukuta contaminanajanchik ñukanchik aychatallata chay llakimayaykunajun ashtaka wakinna cuenta kara botas mandamini botaspish kawchukan yakuta churanchik yakuta o sea sudan mana medias wana wakimilan churarka botaska sudan chay sudashpa kawpika manjanita ukumanga chakika kidan shinallata ñukanchitaka kidashpa chay cemento polvogo ñukanchita ña ukuma mikuy kallarin chayka tulluman yaykushpaka ña kallu llukshin ña tullupi chay kallu chay ukuman chay como nishpasha shuk como bacteria cuenta llukshin chaymari líquido maytata llukshinkankanchik washi chaki talunga tapamari chayna llukshishpamari bolaman tigra en vez de imasha nishpaka como chupu cuenta ukuma chaymari espuelas nalla filo kashakushnalla kidan entonces chaymi problema kapan a veces wakinka kutin charin pesuta yapata pesuta charishpa talonpi fuerzan yapata chay nanaytakun ña chay como decirka ñukanchik ñavipish nalla kashpaka viki talerihun shinallata ñukanchik chaki ukuguman nanayta charishpaka chay layallata vigigagu urman mashigukuna arishinami ña riksishpa katinajupanchik imashinata kay espuelas ninnachu kaykunapi ñawpi imashina hampirinakunamantami riksichishpa kan kay espuelas nishkaka amuyanllami ninnachu yuyuyanllami nin shinaka chaypaka chay hampikunata ruray paktachinakunatami riksichishpa kan mashigukuna arishinaka punjan yachajushpa uyashpa katipanchik shuk tapuytami churashpa karka kayna semana yarka ña hipallapicha hupira churarka nachu shuk tapuytaka nijurka mana tullupika tapujurkachu sino que gas yapata jundashpa na ushani nirka nachu chayka imashpata shina kapan nishpa nirka imatata shinana kanga nishpa churarka nachu chayka colon irritado imami kanga nishpa ya ñukaka nijurkani pero hampitaka na yachanichu tapushun nishpacha sakirkani nachu are wakinka kutin imasha nishpaka chiriguta mikunchik porque ñukanchik charinchik vasota nachu vasoka kay izquierdapi kan entonces chiri mikunakuta mikukpi o a veces ka hatarishpa diligiru kunukshagu hatarinchik kanchakunaman llukshinchik na abrigarinchik imawanpish napi llukshinchik ya ñukamanta kallashpa yanka kanchapish yaykushkara ima yacharinchik nachu chaymi chay wayragu ukumanpi sama ñukanchitaka airita jundan y muchas de las veces eructación da ruranapa munashpapish pinga imanta wakinka naka charin ukupi o a veces kamikuna
pero ya estamos produciendo ñukanchika chaymanta gastritis está producishka kanchik ñukanchika Vicsaucupika naninichu chaywan que ñukapish gastritita na charini gastritista tukuylla charinchik imamanta a veces que ñukanchikpaka mikunaka kunanpi chari kunu kashkata mikuringa nachu puntakunaka chiri mikunakunata kukavikunata rurashpa ima apashpaka chirikunata mikushpa kawsarinalla karyan nachu chaykunamantaka uraspi mikunanchikpan kanchik mamitakunaka ninakanashka chaymanta chaykunamanta pash paykunataka aire jundan nachu Vicsaucupi entonces chay aire jundashkamanta mari kunanpika planta pash tukurishpa rin ajito yura nishka ajito yura illam chaymi ñukanchik mamitakukunaka imata rurankaria cibullakuta kusashpa wagra virakuwan yana herba buenakuwan Vicsagupi hakunkarian kusashpa chay Vicsa jundashka Vicsa kajalla kajutaka Vicsa punshkataka bajankaria y washa sinallata kashna washa sindurasikunapi hakunkari y chaymi nijurkani ñuka shuk uraymapi chari villachiparkani shinallata ñukanchik mamitakunaka ninanta cuidadosakunakana karianga bueno kunanpika ñukamanta kallarashpallata na chaywanpachaka hambishpa ima kani pero intentashpaka rurashkanimi ñuka entonces siksita kuchushpa chay siksiguta shina kuchushpa watana kay pupukupi aire junta ñukanchik ombligomantami chay Vicsa jundashpaka nanan porque ñukanchik ombliguta na protegenchik ombligukupipash nijupashkani chaytapish imapi charin villaparkani ñukanchikpaka imashanishpaka pupukupimi ñukanchikpaka clave principal chaypimi ñukanchikpaka chunlluli tiahun nishkani nachu chaypi aceitekuta churana cibullakuta kunuchishpa ima hakuna churakpika kuanchik mamitakunaka imashpashi pupupi hakunakaria porque ellos sí sabían paykunaka yachankaria imasha hambinata nachu claro que na estudiashka nimana kashkanka kunanpika ña tukuypash ñukanchikpaka tukuy tecnología nishkakunapi shamushpaka kawpika paginakunapi paskakpika tiyanahunka imapash nachu pero ñukapash shamushka kan es ñukaka ña ñuka mamitakuna imamantata chayta utilizankaska imashpata chaykunata rurankaska o sea, imanishpata ñukanchika cibullata mikunchik imanishpata tomatikunata mikunchik entonces chaykunapimi ñukapaka shamun ideakuna ñani chaymanta mari kaytaka shina ruranchik entonces voy ña rijuni yari mas kashpa shuk paciente grave pika ña chayta churani chaywanka solucionarin chaymanta ñukamantaka villapani es kunanpika nijunika shina Vicsa jundashka kawpika yana herba buenakuwan cibullakuwan wagra virakuta churashpa hakuna shinallata kuti killu pinchu hankakuta hapishpa kunuchishpa cruzkuta rurashpa kay pupukupillata churana kan chay ukuna alikan alikan shuk kunanika kutinkulun me irritado kan chaymi gaskayanka chishna kundashpaka tijunlla nishpa ninka colon irritado kashpaka chayka deposición hatunkuta ishpaytapish nawshankachu chayka llullu pullukushna kapanka llullu pullushna yanka diarreata kushpanachu chayka espumata ña shitay kallarin es como bichushka cuenta pullu wawaku bichushkanachu chay kinuata mikushpaka bichun chashnallatami ñukanchikpash tukunchik chaymi ña colon chay enfermedadman ña yaykushka kapannachu chaykunatapash punta ñukanchik mamitakunaka shinallata ñukamantaka rikushkani chaykunataka yurakukunata kusashpa bueno chaykunata shurapa villachipashanachu yurakukunata kusashpa hakushpa makikuna shina hakushpa ima derechanalla kashkaka imasha hampikukunaka tiyannachu chaykunapapish chaykapan ari colon irritarishka kashpa irritación kashpapash kapanka nachu chaypapish ña villaparkani kayna semana villapurparkani chaykunata entonces ña nipani wakinpika ima upa kashpapash ñukanchikpa consultorio kapan es Copacabanapi hampi wasi ukukuma shamunalla kapan nachu convidashpa sakiripanpi kashpapish Yupachani masigo arish nami rimarishpa kanajushkancha astawan garinka hampikunamanta hawamanta nachu rishinaka ña uyashpa rikushpa katinajupankichik shinaka punllan shuk rimarikunata charishpa kapanchik shinami kunanka astawan garin kay tullu nanaykunamanta llakipi espuelas llukshikunamanta kaytaka uyashpa kanajuparkanchik yuyaripanchik nachu mushuk mankakupi churashpaka kusanallami nirka kusanapipish kusarinkash ña chaykupi churashpaka nachu ari ishkay yurak papa cebolla ishkay morado papa cebolla shinallata ishkay tomate
ari sanka tigra risota ukumanpas churaychik hawallapish kilpaychik nirkanachu shinashpa kusaychik chaywanmi hakuna nirkanachu mashikuna tullukunata nanakuykunapi shinallata mukukunata ima nanakuypi y chaki escuela lluksikuykpipish nachu mashikuna ima ñukaka atalpayman llukshikani escuela llukshinkapa ni shina wakinka ninnachu ari chaki talunpimi kasha imapash yaykushka raku kashami yaykushka ashna tuksishpa na purichun sakin nishpami wakinkunaka huyaypa hankashpa kanchik nachu kaykunawan shinaka kaykunata ña uyashpa kanajuparkanchik shinapak mashikukuna kunanka ña apagui nishpa kakripanchik ashtawan karin ñukanchik uyakukunamanta. Bueno, shina kashpaka Diosulpakinipani kaykumanta anchurinkapa imaypilla uyakukunaka ima shina kayna semana convidajuparkani jueves punllakupi cada seña killakayona kay killakumanta kallarikripanchik maska ña enero 2024 manda ña ashtawan organizashpa katirpashunchik pero convidashka kidapan shamunallakapan jueves punlla ña kallarikripanchik ñukanchikpa taller de medicina ukunata kushpa ña yachachik kallarikripanchik entonces mayjankulla uyashpa shamunkapa munashpaka shamunallakapan nachu rikukrinchik si gente ukuna wakinmuna yachajunkapa munakukuna ima shamukpika ña chay ukunapi pay ukunawan tantanakushpa parlarishpa ima shawta ruranchik ima avanceta charinkachu killapi shuk viajiku ima wishka viajiku ima nishpa parlarishpa mashna shamukpipish pay ukunawan parlarinkapa convidashka kidapankichik así es que hampi wasikupi shuyapanchik shamupankichik nishpa convidachipani nachu Dios solo pague mashi Carmelita y shinashta kaya semana tuparinakupashun.